Autrefois, un effroyable crocodile nommé Kandou vivait dans le grand fleuve. Il était si fort et si puissant que nul ne l'égalait. Kandou était respecté de tous ses sujets, mais les hommes le détestaient. Il appréciait la chair humaine et il ne se passait pas de semaines sans qu'il n'attrape et ne mange un villageois. Kandou était plus rusé qu'eux. Il passait des soirées entières à se vautrer dans l'eau près de la berge. Il émergeait brusquement au milieu des femmes occupées à leur lessive, en attrapait une et l'entraînait sous l'eau. Le villageois en voulait au chef Ibaki, incapable de lui régler son compte par des armes. Finalement, le chef Ibaki réunit son peuple et lui dit « Ni le sorcier d'Ibing, ni moi ne parvenons à briser le pouvoir du terrible Kandou. Si toutefois quelqu'un arrivait à le tuer et recouvrir son bouclier de sa peau, je lui donnerai 20 boutons de laiton, 20 sacs de sel et 20 chèvres. » C'était là des grandes richesses que maints hommes convoitaient. Personne, cependant, ne voulut avoir affaire au crocodile. Personne, sauf un jeune homme nommé Souba. Souba n'était ni très fort, ni très courageux, mais il était rusé. Il s'est dit, Kandou est très rusé. Pour le vaincre, il faut se montrer encore plus malin que lui. Souba alla se promener le long de la berge du grand fleuve. Les animaux furent intrigués par son comportement étrange. Ils envoyèrent le lion Samba pour l'interroger. « Qu'as-tu à rôder par ici ?»« Je suis venu chasser le crocodile Kandou, » répondit Souba. « Et quand penses-tu le faire ?»« Bientôt, à la pleine lune. » Quand le crocodile connut la nouvelle, il en rit. Mais au fur et à mesure que la lune grossissait, il commença à s'inquiéter. Kandou décidant d'en avoir le cœur net, il guetta Souba pour l'attaquer sur la berge. Effrayé, le jeune homme joua alors le tout pour le tout. L'heure n'est pas encore venue, crocodile Kandou. La lune sera pleine la nuit prochaine. Et qu'arrivera-t-il la nuit prochaine? T'as faim, crocodile Kandou. Tu as peut-être la prétention de me tuer, hurla Kandou. Je voudrais bien, mais je ne suis pas assez fort pour cela, répondit Souba. Tes ennemis viendront à mon aide. De quels ennemis parles-tu? Des autres animaux. Tu crois qu'ils t'obéissent parce qu'ils t'admirent. En réalité, ils te craignent. Et comme la peur côtoie la haine, demain, ce sera la fin de ton règne. Le crocodile se fâcha terriblement en se hâtant d'aller punir ses sujets. Quand les animaux comprirent que Kandou était venu les attaquer, ils se liguèrent contre lui. L'éléphant Goro lui écrasa la tête comme une noix de coco. Souba dépouilla le crocodile et recouvrit son bouclier en bois de sa peau.